amser i ni apelio nesa, hefyd fus Mehefin, mis mwy o poblogaidd i briodi yn ôl y sôn. Dwi'n chi feddwl am ap ar gyfer rhywun sydd yn priodi, neu'n western priodas, rhywbeth priodasol yn y bôn, neu ni'n bobl romantis? Na, na ddim yn gofyn y cwestiwn na, dwi'n credu. Ows, beth amdani? Be swn i'n neud ydy cael app sydd yn rhoi y profiad o brodas i chdi. So, mae'n rhoi atgofion yn penna bobl bod nhw wedi bod yn brodas, a mae'n rhoi lluniau i chdi o dy brodas dy hun, a wedyn ti'n cael cadw 20,000 o bunna a gwario fo'r marriage counselling pam ti angen o ryw 5 o'r lein. Da iawn! Ie! Offi hwnna fawr. Ger, beth ydw ti? Follow that. Mae fi mwy o anreg i'r ddau berson sy'n prodi mewn ffordd. Neis, dwi de. Ti'n neud, ti'n reid yr app iddyn nhw'n downloadio fo, ti'n gorau talu iddyn nhw, ti'n presant. Ti'n gallu mynd mlaen mewn amser i sbio ar perthnasa exes chdi, efo ceriad yn nhw. So beidio di, ti'n gallu neud i chdi dy hun deimlo dda'r prodas di, basically, yn mynd i'r dyfodol i weld faint o shit o fywyd mae exes ti'n gael. A ti'n gallu ddod yn ôl a mynd at greu chdi mynd, dwi'n caru chdi, dwi wedi neud y dewis iawn, ti'n fo? Mae i di mynd yn dew ac yn hyll i gyd. Mae'n iawn, Stiger. Mae'n iawn. Mae'n iawn, mate. Ti'n ma? Dwi'n bwys amdano nhw, sti.